Nama ka dek? Ngo. Nama ka dek Meng? Meng? Nama? Ka udah makai. Nama agi pinta dek? Ngo, tak puji. Cute. Mwah. Ada ke sida ya? Jangan lupa like and subscribe ya. Cepat, cepat, cepat. Ni, makai aja. Dah, ditu kami dah datai ba Times Square. Ka ngagai Tekong meli barang dapur. Nya, mak nerima. Ku duduk dalam nya mak. Demit. Pintar ku. Belai. Tetap ambil kok. Nadai nama udah ngambi tadi nadai madah ke nuan dulu pia. Nadai madah aku deh. Nya udah. Ni deh. Nya udah dalam din. Butol tau mak. Tau. Tau. Tak ada mak. Hmm. Timbang. Ha? Maneh. Hmm, tuai nya. Ini tu pun. Oh, maneh tu. Daging sapi baka ke ambil saya ambil sari ambil lah. Nya dia lah. Wai. Nadai. Belum lah kertas belum ingat kan eh. Kecil merahnya. Mau baik. Oh, ya, aku dah. Malam dia. Ah, mak. Ni mak. Tak eh mak. Ya ya. Dah. Dah nama nama tika ambil ke ya. Ban agi mayuh tai perlu ku. Agi bisi deh. Agi bisi. So ku nimbung ambil. Ruti pun aku enda entu enggau orang makai ruti. Cuma yang ku perlu yang ku betul-betul ka aja. Ai. Rasa ku ka ngentin buk lah. Sayau ni pun aneh lah kan. Ih, mau. Ini maya yang lagi sama depan no. Kia tu ah. Apa ni? Naik pula situ. Gemuk lagi. Nampak dua aja. Ah. Hai, lelak amat ngemai barang kami ke kata. Uba kami diau ba tingkat dua deh. Tu semua barang ke beli kami tadi. Mayuh tu ungkus sebulan lah. Bisi ke enda. Bisi ke enda datai sebulan nya. So meli baru lah tiap minggu. Macam lauk nya jampat iya habis enti macam ba sida kupi sida umo tu lubai iya memang chukup lah iya sebulan ataupun hampir sebulan sebedau terima nya. Tapi enda apa lah kitai ulih meli iya ke butul-butul mit dulu pekit mit dulu lah. Jadi semua tu. Mak ku iya in charge, iya in charge iya nemu nama tai perlu ba dapur. Okay. Hei, peluh. Iya ga angat mat. Pama meh exercise. Exercise ngangkat barang. Semua nya lagi mak ku iya akan nusun iya pulai ba tempat asal iya laban iya iya munyi ku tadi laban iya iya in charge. Iya nemu dini harus iya nusun nya lagi enti kami nusun lagi pupit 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 salih tu ke ditu salih tu ke ditu so awak ke aja iya pun selesa enti iya aja iya enda perlu kami utai ke nya melainkan betul betul emergency enti enti bisi mesti mesti tu perlu lah iya pertolongan kami perlu kami nulung iya tapi entu awak ke iya magang lagi. Diatu aku ka uhh masuk ke tai rampa beli kami tu tadi agi pinggai. Ka mubuh ke agi pinggai. Tu meli saya manuk panggang tadi ba Bandar Jaya. Sedap paling best paling sedap ba Bandar Jaya tu. Kita pun nemu indah tuai Cina nya kan. Udah nya tu meli buntut. Oh, sorry. Tu ada kusung, ada rempok belum kereta. Di buntut panggang enggau sayap panggang. Okay. Udah nya tu pizza aku tadi, pezzo aku beli ku ba sugar bun. Bagi aku makai lah enggau tu tapau eh ke laluh terempa aku tadi kami tadi asai bai ku pulai lagi ku memang ka makai tu buka lu ngai ke barik. Okay, tu lu. Mak ku baru udah madah yang iya meri tanggungjawab tu ngagai aku iya ngasuh aku nusun semua barang tu ngagai tempat asal iya so aku akan try my best lagi lagi aku kan nanya mak ku ni bagi kena temu ku lagi lah. Nemu ku dah serba sedikit kena irau. Aram. Ka muka pi dapur petang. Enda enda peda gamal. Nya, nya baru iya manah agi. Aram kita enggau aku meda ku nusun-nusun tai ba dapur ditu. Enggau sisa telu ke lama tu aku ka nyimpan iya dalam ice box. Beras. Ketok. Tu, ketek. Jelly. Susu junjung, duit teh. Ai, susu, santan. Tu coklat. Semua enggau adik pun. Tu air. Lagi ambil. Punya minyak masak dua botol. Tok simpu mak ku. Conditioner adik ku. Terus gigi adik ku buat dia. Gigi dua yang ngambil utai dua yang empu. Banyak tongkah baru. Udah nya sida ikan, daging enggau hodok. Simpan ba freezer. Udah nya sida sos. Sos tomato, sos cili, sos tiram, ai urin. Tu bala Iban nyebut tu asal iya ai baka tu iya ke dichampur kita enggau ai amat kita akan nyebut iya ai urin walaupun iya ukai urin. Udah nya kita kena nuchi garai untuk laundry daun ni atau isi pisit tu pun sama asal kita kena nyemeri nyamuk kita iban akan ngangau iya risit padahal iya ukai risit iya shutok asal ka iya spray nyamuk memang kita ngangau iya risit. Udah nya cuci pinggai. Sabun, deterjen, tu pun deterjen, ubat ngeli, marik baru mayau ku, terempa kura ku. Sadin mayau ku, ubat gatal tu iti. Laban kami bisi allergic susah nak kadang timbul allergic so kami perlu ke ubat gatal. Omo. Sibuai, tusuk, bawang, tu obo-obo. Sedap tu gaga nya umai. Bawang mirah, gula. Huh. Siai. Yuh. Bumbu tu. Tau bala sida kupi, iko, teh, kupi, sardin, sardin ot atau sardin sapi, cream cracker, crunch, tong wadek ko tu. Ni Cina. Gamis. Ngodek ko nya. Ajinomoto perencah. Micing. Roti kibin sebayan. Okay. Ku ka muang ke asi dulu ke ngerendam periuk asi ngai ke nya. Kena berapi lagi. Wup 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 wup. Bah ku nadai mangkuk. Dah. Ko bubur beli tadi rendam ai dulu. Empai ke lauk malam tu. Lauk gila lusa kin. Oh, nada alai. Yeah. Okay. Oh. Baru ulih duduk. Tu pezo ku tadi. Ku ka makai diatu lapa aku. Udah ku mendal sehari-hari tu semelemai sampai lemai. Dah ga angat. Diatu aku ka ngaga haul. Aku ka ngaga haul, aku ka show ga kita nama aja tai beli ku tadi. Enda mayuh lah tai beli ku untuk keperluan ku empu, tai ke guna ku empu enda mayuh. Anyway, ngirup ai dulu. Okay, kita start ditu. Tentu usai kita makan aku. Enda lah. Huh, buka aja semata. Nak aku. Hmm. Ni gebuak bukan nama lagi. Ni bolah masuk aja lah. Nak peda mua aku empu besekali. Ma ga terabun aku tu. Okay, kita start. First of all, aku ka show kita biak beli ku tadi. Ari Parkson. Ya, tu biak ku deh. Mungkin kita meda iya macam biak orang tuai lah ba screen dia. Tapi enti ku empu meda personally tadi, wah betul-betul jatuh cinta aku. Iya bisi warna mirah, uhh chelum enggau tu. Enggau aku meda typically orang suka nang ngena utai warna chelum, biak chelum lah semua chelum. Tapi aku ka yang kita enda nemu sebenar iya. Colour brown baka tu nude baka tu pun sebenar iya chun kena this gulai ke agai semua gari kita kasut kita. Tu rega iya tadi RM49.90. Betul-betul murah. Beli ku ba pasen The Spring. Lagi lah aku muka tu. Tu aja tingkil aku lagi. Tu buat ditu. Dan nya aku ka suah ga kita dalam iya. Dalam iya pun bisi kantung baka tu. Biak baka tu. Cantik kan? Tu tali iya. Ti kita ka ngena tali panjai. Laban tu laban lagi tu pun aku akan masang laban aku ka ngena tali panjai aku ngai ngemai iya baka tu. Okay. Udah nya second aku pun meli wallet. Wallet sama jenama enggau iya tadi meh sama sama keni nyebut nama jenama iya tu. Geofior. Aku rasa lah kenya lah pronounce iya. G Geofior. Ya, kira kenya lah. Okay. Ataupun ari sama jenama iya tadi Geofior wallet baka tu. Aku suka ngena wallet panjai daripada wallet yang pandek ke mai lipat-lipat nya. So dalam iya baka tu biasalah. Bisi racun. Bisi racun. Kenya ra tuai madah kitai suba meh. Anang makai nya racun nya. Takutlah kita tadi. Meh mati. Dah nya tali iya. Enggau aku akan ngena tu lagi tapi aku akan nyimpan. Okay. Cantik nah kan. Sik. Biak iya, kantung iya. Mungkin ku akan nyimpan tisu-tisu kini dalam nya ila dalam kantung iya tu dalam biak iya. Tuai meh jaku ngena kantung. Okay. Tup. Lagi ku lagi lagi lah ku masang tali au. Aku pirik masang. Aku agi ngaga haul. Okay. Nya lah gamal iya. Iya empai penuh nya awak nya kempik peda kita. Ti ku udah ngempik nyimpan barang lagi. Boleh manah nyinyit dulu. Hmm. Tu saya boleh goreng serak biak tadi. Biak saya ampu. Recycle bag. Recycle bag kurang anu tu. Tote bag. Entah lah. Entah lah. Biak mana. Okay. Nya bisi sepiak tau. Nya baru kena muai sampah. Dan nya aku meli ai, aku meli ai tau. Bundaberg, aku rasa Bundaberg. Aku enda nemu enda pasti baka ni pronounce nya Bundaberg, Bundaberg. Engka lah kot. Tu guava sparkling water. Biasa iya aku meli lemonade, lemonade base lah. Lemonade base da nya aku empai kala try tu so aku akan try tu laban tadi aku ngiga lemonade nadai. Eka lemon pu. Iya best, iya macam jus buah tapi iya sparkling water means iya bisi gas. Uh, baka enti contoh lemonade water nya aku ka describe agi kita asai iya lebih kurang macam ai Sprite tapi iya best agi iya bisi perisa agi. Iya enda entu manis. Iya enda manis, kurang manis enda baka Sprite kan Sprite manis. Okay. Second tu barang-barang uh, body care ku eh barang-barang kena ku empu. Aku enda mayuh meli lah kali tu Rexona aku pun agi bisi semua nama. Ayah. Nyuci mua aku ku ni ingat. Tapi napa lah. Agi bisi sisa. Ti ku bejalai baru peda rusak ku meli. Ti ku bisi bejalai baru lah. Okay. Simple. Tu untuk tu conditioner ku. Ku ngena Dove. Tu kena nyimpu kulit kepala ku. Tu kena ujung buk ku aja. Okay. Ngau mudis tu wajib tiap-tiap bulan. Okay, cerita pasal simpu tu kan ku bisi ngaga shower rutin ku, video shower rutin ku banyak. Ku kan memang bisi ngena duit ti simpu iya nya satu khas untuk kulit kepala enggau siti khas kena ujung buk enggau kena kita pun meda nama hal simpu ku tukar dan nya ba grocery shopping ku empai lama pun aku ngena Dove. Tu kali tu aku ka try Safi laban sebedau agi suba aku ke shower rutin nya aku ngena Rejoice. Iya nyamai memang nyamai ngena Rejoice nya. Iya memang iya memang asai betul-betul beresi pala dalam iya betul-betul mentol deh iya min ku tapi masalah iya aku enda puas ati tetap agi bisi kelemomo iya nya kelemomo macam enti ba enti nyema ku ngayang buk ku ketu pun memang lalu turun baka salji nya. So aku kan try ngiga aku kan try setiap simpu yang seboleh mungkin. So, suba ngena Rejoice. Dia nya ngena Dove nadai kesan. Dia nya ngena Shafi pun nadai um, nadai kesan. Empai cuba nadai kesan. Kita nguji dulu lah. Okay. Dia nya entai pasal ujung buat tu nadai entu masalah nah. Yang penting aku ka ngiga yang yang lembut aja, yang ngasuh buat lembut. Tapi tu aku milih perfect straight. Ngica ke ujung buat aku lurus betul. Dia paling penting conditioner. Aku ngena Dove laban Dove ke eh ke sebedau tau ba video ke nya aku meli Dove ke nya conditioner iya boleh tahan ga ok ngasuh buk lembut enggau nibuh ngena kelalu mayuh walaupun buk panjai iya sigi dah cukup iya empu conditioner nya cukup namu ke madai gede whatever lah ok. Ka makai dah tu. Ka makai. Ka makai peso. Hmm. Tau Hawaii peso. Peso bak sebulan. Nyau aku rasa aku ka Enda matai mah aku makai biasa. Aku perlu ngingat kenapa tak perlu sebut ko. Okay. Okay. Hey, risih yang. Okay. Sebedau kita Okay, aku ka closing dita dulu. Terima kasih laban meda video aku. Ngau nang anu enti nyema next video tu aku akan ngaga ngaga video besok baru. Video besok menya aku enda bejaku aku cuma show ke kita nadai pala. Show ke kita nama pengawa aku ni ngasuh kita ninga bunyi ya ASMR konon ya. Baka Korean vlogger nya. Tapi aku memang suka lah video baka nya. Macam tenang aja. Udah nya tungkah aku subtitle. Tapi kadang kala ya aku akal aku aku akan ngaga video baka tu lah aku akan bejaku bejaku bejaku. Tapi ani irau aku senai orang yang bejaku ku. Memang betul betul becok mulut aku. Ha tu lah aku bejaku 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 bejaku. Ya sik dah tak sebut aku. Okay. Bye bye. Ngau sebedau nya kita pun ulih follow aku ba IG. Selain kita subscribe aku ba YouTube laban enti aku enda ngaga enti ku enda ngaga enti utai ke enda perlu dipasuk aku dalam video YouTube ku aku bisi post ba IG ku bisi upload ba IG iya nya macam story ku dan gambar-gambar ku selfie ku nya penting nya semua video ku yang kena ibuh aku ngaga ba YouTube okay. Follow IG ku ditu uh, dini dini bisi ku ngaga iya lah. Ditu atah nya eh mana-mana lah lagi okay. Okay, nya aja stay tune for the next video. Antai ja next video. Ngau please lah subscribe aku amai ku semangat gi ngaga video. Ni nemu tau seminggu sekali ila tiap hari ku upload wow, muak orang dah. Okay, bye bye. I love you guys.